No. Pikir rusak. Lutut, lutut. Jangan, jangan. Ini video sendiri dia paling teknik. Dapa, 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 dapa. Lia orang, lia orang, Iksan. Lia orang. Lia orang, lia orang. Dua, dua. Satu belakang, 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 belakang. Dua orang. Ah, dua. Iya, naik, naik. Iya, iya. 11, 11. Sa kaki paling panjang nih. Lia orang, Iksal, Iksal, Iksal. Depe orang, depe orang, depe orang. Maju, ih. Oi. Omor, eh. Yang marah-marah, eh. Yang marah-marah, eh. Ih, talapas. Talapas abis. 11. Ayo, eh. Bagus, eh. Ih. Maju, maju. Pele, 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 Pele. Pele. Bagus. Good. Ini masuk di YouTube. Masuk, kasih masuk YouTube. Channel apa? Gawa Mini Putra Maluku 2. Masuk YouTube. Ih, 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 ih. Ya Tuhan dan Nabi, kaki saki, kaki saki. Ini. Kita mau keluar tuh. Ini langsung upload, eh. Tadi punya. Scott FC dengan nomor punggung 9. Karibia. Skor berubah menjadi 1-2. Reja, bagus. Bola dari sana, bukan dari sini. 1-1, 1-1, 1-1 sana, 1-1. Gusi. Halik. Iyo sih. Gol. Datang, Gil, datang, Gil, datang. Ya Allah. Seng bau. Aca, Aca paling lombo, eh. Aca garang. Jan, jan, jan. Kayak termakan lagi, lagi. Satu, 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 satu. Ambe tampa langsung ada, ambe tampa, ambe tampa. Capat! Capat, capat. Bisa dua sama. Ayo, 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 ayo. Ih, kenapa ini? Kenapa ini keluar? Ini jatuh? Iya. Ini kita dari manajer. Ini siapa? Satu, satu, satu. Dapat langsung hantam. Aduh. Eja, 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 saya katawa. Le orang, le orang, le orang, le orang. Satu, satu, satu. Penonton. Satu lai, hei. Lia, hei. Satu, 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 satu. Hancur. Balas, Pak, kamu balas. Jangan. Satu blakang ni. Di gawang. Dia pikiran apa? Dia pikiran apa lah? Ya Allah. Dia tau pikiran. Ya, ya Allah, dia pikiran. Dia tau pikiran dah. Satu, satu, Iksan, satu. Ya Allah. Foul dari Scott FC dengan nomor punggung 6, skor berubah menjadi 1-3. Arthur juga, Arthur. Ya, tuh. Hai. Ih, masih pikiran siapa? Ih, ini paling galak. Ini paling galak tuh dari tadi. Abis ini. Seng dapa lai. Ya. Udah ini, weh. Ih, ya Allah. Pikiran. Jadi itu dia kaya bagaimana? Pikiran kapa? Ical. Dia pikiran kapa? Bagitu, bagitu, bagitu. Gol, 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 gol. Gol, eh. Kenapa lagi kalau beda satu boleh? Luar biasa. 3-1. Ini masuk lai. Apa lai? Gas. Oh. Dempet samua, eh. Pertandingan selesai dan dimenangkan oleh Skot.